Ripengrang, anga da·alde ua bol rikesa bol damenga. Rabalna bol damenga. Ua rabal a·kol chu·enba jamanode bolrang dake jagip daken una damenga. Nibo an·bo. Ia dake a·kol chu·enga, da·ororo anga video tarina man·ja, maina ango network disturb ong·a, ua 5G mobile-ko ra·ema anga. Aro 5G network ango disturb ong·a, namen namjanga mobile galaoni. Ia dingtang phone-ko anga 5G, Samsung 34 5G-ko anga ra·ahachim. Deba ango network namja uni a·sel anga video tarinaba sikjajok, maina neng·a network-nan. Ia 5G phone-ko ra·a dakeba network-an disturb ong·chang. Da·alde rabal salan salanchi ge·enga. Iabo a·kol ong·ako. Hajirarang re·bakuja. Anga bolko dame donatenga, ua ja·tikrango ge·na namjawa. Iarangkode am·bolna jakkalaigenok. Iabo. Ripengrang, anga donchengna. Mitela.